the edo state high court sitting in ekpoma has restrained the peoples democratic party pdp the independent national electoral commission inec and others from removing preventing or purporting to exclude the edo state govnor godwin obaseki or any of oda aspirants who have been cleared by di party from participating in di governorship primary slated for thursday june twenty-fivethethe judge joe okeaiyia ene ruling in a suit filed by felix irio and tom ireohude said i find in my humble view that the applicants have satisfied the guidelines for the grants of the others such as enjoined in the celebrated landmark case of kotoye v cbn 1999 the judge added that the balance of convenience is in favour of the first and second applicants and there is no undue delay in bringing this application it is in that light that i find merit in this application the defendants in the seat are dr tony azegbemi the pdp Yangbe, Ahime, and the iha jangbe peter akime and inec. the applicant saw an order of interim injunction. Restraining INEC and, however, refusing to recognise and/or accepting the name of any of the aspirants named in the paragraph two above, especially Mr. Godwin Nukase Obaseki, as lawful aspirants, having been lawfully screened and cleared by the second defendant to participate in the second primary election scheduled to hold on the twenty-fifth June, twenty twenty, in any report. Of the monitoring of the said primaries pending the hearing of the motion on notice. The judge adjourned the matter to July 1st, 2020, for hearing of pending applications. Hmm. Wow, there's nothing we are not going to be hearing. They go to pataka they go to river Rivers, come back to epoma and what have you. Well, <clears throat> tomorrow is the D Day. Let us see what will happen. even today we are going to see a lot of things a lot of back and forth now that uh, the reconciliation meeting that this man has said he is not going to be part of it again because they want to tanish his image and he is not really looking too good for obaseki but i just believe that uh, they are going to settle whatever it will be i think uh, there is another accelerated uh, uh, court hearing concerning this whole thing because we don't even know which is which every court year and then you dey know how dey do all of these things <laughs> oh my goodness nigeria ah uh, ah uh, ah uh, a great country hmm nigeria nigeria funny things happen there funny things happen funny funny things and a lot of people are like what is really wrong with this eeh uh, iyama uh, of a person but if you look at it he it has his own reason for doing that more than if he doesnt want to step down because i don't know which is which is which where either he wants he doesn't want olaseki to hold to be part of the election primaries or he wants the decision to be postponed and if it is postponed and i think that, that is the uh, the the limit they can really postpone that primary meaning that if that thing is postponed there will not there will be no candidate for pdp and and the particular person which people have been saying that it might not even win the election and again if he wants to just to. Uh, Uh, flex his muscle or ego what is he gonna get at the end of the day you know a lot of conspiracy here and there a lot of submission not even conspiracy that is what people believe people are like oh does he even have the electoral value to be able to win the opposi opposition party in the first place or he just want to try to show his own ego that no this man cannot just come is it because he is a governor is it because of the leadership of the of the of the party giving him some kind of a, a favour or professional treatment or he's because of this he's because of that that instead of him not to get it nobody will get it is that what he's playing at well if they really want their party to come in of course if they don't want their party to come in or they just go and do the normal normal dis and to fulfil all right just next day are part of the ballot box well then fine they everything must be looked into thoroughly and if you want them to do primary all of you go into the primary and see what will happen at the end of the day if you have that uh, popularity to be able to to be able to win obaseki you know let everybody be there i don't think eh uh, uh, there's something like uh, whether they they are adopting indirect primaries or direct primaries whichever way if they are adopting direct primaries let everybody be there and go into the race but for you to say they should they should be on hold that is a i don't know that's a, what i don't really get because if you miss that date definitely according to inec guidelines that means you are not presenting anybody for the twenty fifth. 25/09/ for di uh, election dat is what it means? someone say obaseki your court order comes a bit too late and federal high court is bigger than your edo state high court if pdp obey a state high court order and let di order from port harcourt den trouble looms in pdp we are watching no shame nigeria court <clears throat> thank god jesus christ is not here on earth otherwise nigeria politicians would have gone to heaven in a time like this wait till, do we really have judiciary in nigeria federal high court and state court which one is supreme some say the two courts have equal jurisdiction god is great different court ruling waiting for the next court ruling maybe customary courts. Okay. <laughs> well, di major team and di final team because to morris di dday if the paravenger i don't know the implication of a postponing or to put hold on the a, a primary i don't know the implication if you know the implication please let us know in the comments section but from what we are seeing now it shows that uh, uh, the court has has, uh, has warned inec and those involved even pdp not to stop obaseki to be part of the to be part of the court uh, stuff. He has to be part. And meanwhile, the independent national electoral commission INEC has said it will obey Tuesday's order by the federal high court sitting in Port Court, which restrained a do state governor Godwin Obaseki from participating in the governorship primaries of the People's Democratic Party scheduled to hold June 25th, 2020. It source within the commission confirmed that the commission, in line with its policy on respecting court orders, has resolved. to respect order by hon justice ea e. obili it would be record that it followed a pdp governorship aspirant omorogge iheama at fight insisting that obaseki did not purchase pdp form or undergo screening with di timetable schedule okay? ok pdp will still ask obaseki to provide money for legal fees if obaseki is not careful they will finish him totally okay so i want say straight talk our money is in trouble if pdp has uh, uh, obaseki money more money or finish it money it is different from what apc did to uh, uh, reverend iyamu the apc governorship candidate is he reverend or pastor who left pdp to apc i pity pastor he enter one chance apc taxi a lot of people are just seeing things differently and again just uh, regarding the, the information using court to intimate to intimidate people in dis country is bad o what do we benefit in spreading all these kind of things okay, from frying pot to to fire but like i say let us just keep our fingers crossed let us see what will happen some people are talking about uh, the port harcourt high court and ekpoma high court let us see what will come out of the whole thing wey the one i think it is ekpoma high court came after the porter court one and even the porter court one they been able to put a, a shed more light on it that it's a kind of mis interpretation and whatever so i don think that one is even holding not that they told him not to to participate in that uh, primaries but be it as it make let's keep our finger cut so that we we'll know what will happen at the end of the day because everybody just speculating oh, it's gonna be this it's gonna be that it's gonna be this it's gonna be that. And I think a PDP should just put themselves together. PDP put themselves together. APC still having their own whatever. I don't think they have a problem with a their their own they've settled with their primary body. The chairman of that of uh, uh, the party in the state is saying something different that it is illegal, it's not this, it is not it will not stand because they still have a lot of court cases because even as we as it seems that APC is like a beast, let me say a beast come, You can't <laughs> rueletata really there is no going to be any another storm because we have people who are really troubling them uh, there pdp too that one is the, that one is the is on the high of the storm now they need to really settle that at the end of the day we, are, we can talk you know for as long as we want but the issue is that where will all of this leave the masses everybody will just talk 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 you just all of those things will not pay our bills at the end of the day it won pay our bills definitely it will not so let's hear your opinion leave your comment below and let's have your take.